Лолиттӕ лӕсугъдтӕ. Ой, бирӕ сты, бирӕ сты, чи сӕ нымайы. Мӕнӕ гыццылтӕ, дыууӕ гыццылы. Мотя, Мотя, Мотя. Мотя, Мотя. Мотя, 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 лӕууай, лӕууай, лӕууай. Ха, Мотя. Ха. Хӕринаг арӕх фӕкӕныс ам? Ӕвӕццӕгӕн, хо. Вообще дыууӕ не стӕм бынтон арӕх нӕ. Лӕппутӕ уӕм куы руайынц, Уӕд лӕппутӕй иу немӕ уыди иу афӕдз. Фӕлӕ ныр куыст ссардта ӕмӕ йӕ нал ӕвдӕлы ардӕм. Декабры, дам, мын йед уыдзӕн отпускмӕ, дам, уырдӕм цӕудзынӕн хохмӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы мӕн дӕр ам. Мам срӕсугъд у, безумно красиво, тынг рӕсугъд. Продукттӕн лӕппутӕ балхӕнынц ӕмӕ ам ардӕм рагӕй не рбацыдысты. Йӕ машинӕ йӕ ну, къанӕуттӕ цӕуӕн ын нӕй. Фӕлӕ, фӕлӕ Мӕцутӕмӕ ӕрбаласынц, Батрадз Мӕцутӕмӕ ныссӕумӕ сӕ уырдыгӕй ӕрбаласы. Сыхӕгтӕ дӕр нын хорз сыхӕгтӕ уыдон дӕр нын ласынц, да. Дай де нӕниздзинад фӕкӕсынхъуаг у, нӕ? Дохтыртӕм дӕ арӕх ацӕуын фӕхъӕуы. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ ам цӕмӕ дӕ? Цы дыл хӕцы? Батрадз иунӕгӕй ам куыд уыдзӕн? Ӕрмӕстдӕр ёй. Дам, йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Йӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ ам цардысты именно Галиаты, сӕ йедтӕ уӕлӕуым сты сӕ ингӕнтӕ рухсагӕнт. Рауай, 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 рауай. Рауай, рауай. Рауай, рауай. Рауай, ха. О, о, все, все, все. Нӕ фыдӕлтӕм цардысты. Наши предки 1886 азы ам уже цӕргӕ кодтой. Ма как-то мне захотелось вот это место, тынг мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Раздӕр Алагиры, ну, Зилахары уырдыгӕй Алагирмӕ ралыгъдыстӕм. Алагирӕй та хистӕртӕ уже нал уыдысты, мах йедмӕ алыгъдыстӕм Ӕрхонмӕ, Ӕрхонкӕмӕ. Мӕ уым хӕдзар скодтам, сывӕллӕттӕ иууылдӕр уым. Мах та дыууӕ зӕрондӕй удхар нӕ кӕнӕм, улӕфӕм. Алцыдӕр ницы хъуаг кӕнӕм. Пенси нын фаг у, уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр фӕкӕсынц, уӕдӕ нӕхӕдӕг дӕр дӕртӕ дарӕм. Кроличтӕ нӕм ис, стуртӕ нӕм ис. Калиаты иу дӕс хӕдзары стӕм. Фӕлӕ чи горӕты вӕййы, ну, выходной бонтӕ ӕрцӕуынц, ӕндӕр дзы афтӕ йед. Постоянный та фондз хӕдзары. Сӕрд, зымӕг та ноджы хуыздӕр. Адӕймаг ам мит афтӕ бирӕ нӕ вӕййы. Чи та сты, фос дӕр зымӕг дӕр хизынц в основном. Батрадзерӕй Уӕллагкомӕй хонынц, фӕлӕ нӕ уый хауы Дыгуры коммӕ, нӕ? Дыгуры коммӕ. Фӕлӕ дзы дыгуронау ничи дзуры, афтӕ цӕмӕ у? Уӕллагкомы адӕм дыгуронау никуы дзырдтой. Ам чидӕриддӕр ис, уыдон ситӕстой в основном Уӕлладжыры комӕй рацыдысты, Алагирский районӕй. Адон фӕндагыл цӕугӕйӕ асфальт кӕм нӕ вӕййы, уым постоянно дӕр къӕхты бынмӕ фӕкӕсын. Ӕмӕ сӕ цӕугӕ цӕуын сӕ Архонкӕй дӕр, ам дӕр сӕ мӕнӕ мӕ цы рӕсугъд сты. Мӕнӕ адон дурты хызӕн дӕр не сты, как яйца. Нӕ зон, ӕйчыты хызӕн, фӕлӕ ӕйчытӕ не сты. Махмӕ Гӕлиаты ахӕм рӕсугъд дидинджытӕ зайы. Ахӕм бирӕ сты алы хуызӕттӕ. Адон фӕстаг дидинджытӕ сты. Йер дзы нал и уже. Июны кӕддӕр ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ мӕнӕ уӕрджыты онг кӕрдӕг ӕмӕ дидинӕгӕй нӕ зындысты мӕнӕ ам быдыртӕ. Ахӕм рӕсугъд уыди мӕ диссаг. Фӕлӕ ацы аз дидинӕг бирӕ нӕ уыд. Уый тыххӕй мӕ къӕвдатӕ уалдзӕджы нӕ уыди, гыццыл уыди къӕвдатӕ. Мӕнӕ территорийыл цӕугӕйӕ дӕр мӕ къахбын дидинӕг куы уӕд зивӕг фӕкӕн ныллӕууыныл, тӕригъӕд ын фӕкӕн. Цыппар азы размӕ ну, ӕхсӕв ам иунӕгӕй уыдтӕн, уӕд как раз хӕдзар кодтон. Чидӕр бацыдис ӕхсӕв мӕ фыны мӕ мӕ райхъал кодта. Мӕ зынхъӕдтон мӕ сыхаг ӕрбацӕуы. Уый дӕр боцъотеттӕ уыди мӕ зӕн. Жорик, саухӕй ӕхсӕвзӕн фынӕй нӕ кӕныс. Мӕ кӕсынмӕ уый нӕу. Мӕ сыстадтӕн, короче, раздам ма уӕдӕ мемӕ. Ӕз дӕр бацыдтӕн, короче, йемӕ рацыдтӕн ӕмӕ мӕ сразу уӕлеуырдӕм схуыдта. Ам, дам, уыдис фыццаг мӕсты фӕз. Ома, тучантӕ чи-иу хъаугъа кӕрӕдзимӕ кодтой, уӕд, дам, фидаугӕ ахӕм кодтой ӕмӕ, дам, ам куыд ӕрцардтӕ. Ам, дам, никуы ничи царди. Мӕ зӕгъын, ну, ныхъхъус дӕн, ницы йӕм дзырдтон. Мӕ фӕстӕмӕ, мӕ, дам, ӕртӕ бандоны сӕвӕр. Мӕ мын кӕм бацамыдта, уым сӕ сӕвӕрдтон. Кӕм, дам, ӕртӕ кӕрдзыны скӕ бынатӕн. Мӕ уӕд куыддӕртӕ ныддӕн, короче, мӕхи дакалди куыддӕр. Ну, ахӕм лӕг, вроде бы дынджыр дӕр нӕ уыди, фӕлӕ мын цы уверен. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр кусарт скӕнын. Амы мыд не сравнить иннӕйӕттимӕ. Мӕнӕ ӕрдӕлӕ сыхӕгтӕ чи сты, уыдон ӕлхӕнынц мӕ ӕлхӕнынц. Нал нӕм и, куы уыди, уӕд ӕлхӕдтой адӕмӕн дӕр, сӕхицӕн дӕр. Фӕлӕ нын фарон, фарон уыди, амардысты. А случайно телевизормӕ хъусӕм ӕмӕ дын по всей России в 20 регионах погибли пчелы. Не только здесь. Мӕнӕ дам опрыскивают же поля. Мӕ ой дымгӕ хӕссы. Мӕ дам иу дозӕ кӕм хъӕуы, уым дам дӕс дозӕйы опрыскивать кӕнынц. Руслан, алы боны гас цу. Куыд лӕппу дӕ? Ницы, ну, лӕппу ма куы Мӕнӕ базонгӕ у. Очень приятно, Руслан Караев. Хорз сыхӕгтӕ стут, уый у бӕрӕг у. Ну, очень сильно, конечно. Сыхагӕй хуыздӕр цы и? Афтӕ, афтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ искӕм пазар куы кодтой, фыццагдӕр фарстой, чи сты сыхӕгтӕ, куыд адӕм сты. Бирӕ сыхтӕй лыгъдысты ӕмӕ сыхӕгтӕ нӕ баззадысты. Дзӕбӕх адӕм куы рцӕуынц, уӕд сразу фӕдзурынц, сӕхӕдӕг дӕр нӕм суайынц. Хуыцау нӕ дзӕбӕх уадзӕд, кӕстӕртӕ дзӕбӕх уӕнт. Дон дзӕбӕх кой уӕд, ничего можно. Ис цӕрӕн ам дӕр.